Oke, jadi ini bakalan jadi video pure sound. Ini knalpot Norifumi torque-nya. Biar kalian tahu suaranya kayak gimana. Ini pakai kamera GoPro Hero 4 yang udah sangat jadul. Nggak tahu ya kalau malam-malam nih bagus apa enggak pencahayaannya. Terus mic-nya pakai HP dikasihin headset. Terus saya masukin ke dalam helm. Mudahan noise dari anginnya tuh minim lah. Jadi di video ini saya nggak banyak ngomong ya, kita dengerin suara motornya aja.